מיר האלטן אינמיטן א טיפן ענין, אבער אבער מען מוז מען מוז זאגן א שטיקל הקדמה צו דעם טיפן ענין, אויף די פשטות פון דעם ענין. יעדער איד זאגט שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, און יעדע ביי די די דער ענין פון שמע ישראל איז א דבר מקודש ביי כלל ישראל, נישט שייך צו זאגן אונז זענען אונז זענען געווען אויף מסירות נפש מיט דעם פסוק, דער פסוק דער פסוק שמע ישראל איז דאך דאך נישט שייך צו זאגן איז. דאס איז דאס איז דער דער ווי זאגט מען דאכט זיך אז אין אויף אידיש זאגט מען סימבאל א דער סמל דער סמל פון א איד איז איז שמע ישראל דאס איז דער וואס זאגט מען דארטן אז השם אחד נו וואס איז דער דער פשט וואס מיר וואס מיר לערנען וואס מיר וואס מיר וואס וואס אין הלכה וואס איך מיין וואס וואס מען דארף אז השם אחד אז ער איז דער מושל אויף אלעס אה אזוי אזוי דארף מען טראכטן השם אחד אז ער איז מושל אויף דעם אויף דעם ז' רקיעים וארץ ד' רוחות העולם איז ער מושל אבער דער רמב"ם בשעת ער רעדט וועגן דעם וועגן די מצוה פון אחדות השם, שטייט גאר עפעס גאר א ענין עיקרי ביותר וואס וואס איך וואלט איינמאל אויך קיינמאל נישט געוואוסט ווען איך לערן נישט קיין חסידות אז אחד וואס מען זאגט שמע ישראל הוי' אלוקינו הוי' אחד מיינט דאס מיינט דאס צו זאגן אז ער איז אחד דאס הייסט אז ער איז באחדות, באחדות, נישט קיין, נישט קיין מורכבת, נאר ער אליין איז אחד. וואס הייסט אחד? ער אליין איז, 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 וואס הייסט טייטשן אין אונזערע ווערטער? דער, עס פאראן יחיד, יחיד מיינט צו שולל זיין אז עס איז נישטא קיין צווייטער. איז מיר פארשטייען דעם ענין פון אחד אז ער איז דער איינציגער, דער איינציגער באלעבאס, דער איינציגער אנפירער. דאס איז באמת האט געדארפט שטיין יחיד, נישט אחד. נאר וואס, אחד איז א רמז, א' איז שולט אויף ח' מיט ד', אבער אחד הייסט נישט א איינציגער, אחד הייסט אז ער אליין איז איינער. אז מען וויל זאגן אז איינער איז איז גאר גרויס און ס'איז נישטא קיין צווייטער בדומה צו אים, פאסט נישט דער ווארט אחד, פאסט דער ווארט יחיד. אחד הייסט אז ער אליין איז באחדות, אזוי ווי אחדות ווייסן מיר וואס דאס איז אחדות, אחדות איז וואס וואס מען רעדט אחדות צווישן אידן, דאס הייסט אז מען איז צוזאמען, איז דער ווארט אחד מיינט אויכעט אז אחדות, וואס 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 פאסט צו זאגן אויף אייבערשטן אחדות, אויף אים אליין אז ער איז באחדות? איז דער רמב"ם זאגט, כ'מיין דאס איז נישט נישט קיין דאס הלכה, מיר ווייסן אז קיין שולחן ערוך אויף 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 די עניינים האבן מיר נישט, איז וואס איז יא דא אויף די עניינים? דאס איז א רמב"ם, איר ווייסט אז די הלכות וואס וואס איז נישטא קיין שולחן ערוך איז דא א רמב"ם, אין רמב"ם שטייט אז די מצוה פון אחד איז אז מען דארף גלייבן אז ער איז אחד הפשוט נישט קיין אחד המורכב. דאס האבן מיר געלערנט צום אנהייב דא. דאס איז דאס אין פרק אין פרק אין פרק אין פרק ג', אנהייב פרק ג'. איר קענט א קוק טון, נישט אין אנהייב, דאס איז אביסעלע ווייטער. אין פרק ג'. והנה בביאור ענין אחד האמת, שאינו מורכב אלא פשוט בתכלית הפשיטות. אלעס דינג וואס מיר האבן אין דער וועלט איז אלץ מורכב. מורכב פון עטליכע זאכן, יעדע זאך. יעדע זאך איז מורכב. ס'איז, א טיש איז מורכב. ס'האט פיס, ס'האט האלץ, ס'האט ס'האט טשוועקעס מיט אדער דבק, און אלע זאכן צוזאמען ווערט א טיש. א בגד, א מענטש גייט א בגד, איז א מורכב. ס'איז דא, ס'איז דא די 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 סחורה, און נאכדעם פאראנען די קנעפלעך, מיט די מיט די, פון אלץ צוזאמען ווערט א בגד. דער אייבישטער איז נישט קיין מורכב, דער אחד איז דער טייטש אז ער איז אחד, ער אליין איז איינס. אחד האמיתי. אחד האמיתי, ווייל אויב ס'איז א מורכב איז נישט קיין אחד אמיתי. ס'איז נישט קיין אמת'ער אחד. ס'איז צוזאמענגעשטעלט עטליכע זאכן צוזאמען. איז דאס איז די מצוה, די מצוה מן התורה, אז א איד ווייסט נישט פון דעם, דאס איז נישט פשוט, דאס איז גאר א שווערע קשיא. פאראן אסאך אידן וואס זיי זאגן שמע ישראל הוי' אלקינו הוי' אחד, און זיי ווייסן נישט דעם פירוש המילות פון דעם, על פי הלכה. איך רעד דער פירוש המילות על פי הלכה מיינט צו וויסן אז דער אייבישטער איז א פשוט נישט קיין מורכב. אה? איך וואלט אויך נישט געוואוסט פון דעם אן חסידות. אבער וויסן דארף מען וויסן פון רמב"ם דארף מען עס וויסן. איז אז מ'ווייסט שוין אז ס'איז דא אזא זאך, הייבט זיך אן די הבנה אין דעם. איז דא איז שטעלט זיך אוועק א שאלה, ווי קען מען זאגן אז דער אייבישטער איז אחד, דאס מוטשעט זיך שוין דער רמב"ם, איז אויב אז ער איז נישט קיין מורכב, איז וואס, ס'איז דא פארשידענע זאכן, זאכן, זאכן וואס וואס מ'איז מייחס צום אייבערשטן, אז דער אייבערשטער איז יודע, ידיעה איז שוין מורכב, פאראן דער יודע, און ס'איז פאראן די ידיעה, און ס'איז פאראן דער ידוע, וואס ווייס ער? איז אין יעדע זאך דא אין די וועלט, יעדע זאך איז מורכב. ווי קען מען זאגן אויפן אייבערשטן אז אז ער איז פשוט בתכלית הפשיטות, אבער ער איז דאך א ער ווייסט דאך, דא דא א יודע, ער ווייסט, איז דא א ידיעה, איז דאך שוין א הרכבה. איז אויף דעם האבן מיר געלערנט פריער אין פרק ג', מיר האלטן איצטער האלטן מיר שוין אין אין אינמיטן פרק ד', אבער אין פרק ג' האבן מיר געלערנט אז דער רמב"ם ענטפערט אויף דעם הוא המדע הוא היודע והוא הידוע, ודבר זה אין ביכולת האדם להבינו על בוריו. דאס איז זיכער אז דער אייבישטער איז פשוט בתכלית הפשיטות. איי, אויף ידיעה איז שוין דא מורכב דריי זאכן, זאגט ער ביים אייבערשטן איז הוא היודע הוא המדע הוא הידוע, און מען קען עס נישט פארשטיין, אבער דאס איז די מצוה. די מצוה איז אז מען דארף גלייבן אז דער אייבישטער איז נישט קיין מורכב. דאס זאגט דער רמב"ם. קומט צו גיין דער מהר"ל מפראג, דאס האבן מיר געלערנט פריער, אז דער מהר"ל מפראג קומט צו גיין, ער זאגט אז ער זאגט דער מהר"ל מפראג איז רבו של התוס' יום טוב, דינג קריגט זיך אויפן רמב"ם, אז מען קען נישט זאגן הוא היודע הוא המדע הוא הידוע, פארוואס? ווייל ס'איז דא א גדר, זאגסט א גדר אויפן אייבערשטן, און דער אייבערשטער איז למעלה מכל גדר. וואס זאגט דער מהר"ל? דער מהר"ל זאגט אז די שאלה ווי אזוי איז דא ידיעה, זאגט דער מהר"ל אז ביים אייבערשטן ידיעה איז פעולות, ס'איז נישט ביי א מענטשן, ביי א מענטשן איז ידיעה א חלק פון דעם מענטשן, מה שאין כן ביים אייבערשטן איז דער ענין פון ידיעה איז א פעולה פון ידיעה, ער אליין איז פשוט בתכלית הפשיטות ער איז נישט קיין מורכב. אבער וואס ער מאכט א פעולה פון ידיעה, דאס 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 זאגט דער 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 מהר"ל, דער מהר"ל זאגט אז די ידיעה ביים אייבערשטן איז נישט נישט ווי דער רמב"ם זאגט אז ס'איז איינס מיט אים, נאר די ידיעה איז בכלל נישט ווי ביי א מענטשן, ביי א מענטשן איז די ידיעה א חלק פון אים, אויב אזוי איז דאס מורכב, ביים אייבערשטן איז די ידיעה א פעולה. האט ער געפרעגט, אבער אויב אזוי, האט ער געפרעגט, האט ער געפרעגט איז אויב אזוי, איז איז ווי אזוי הייסט עס אז ביים אז ס'נישטא כביכול קיין אייבער קיין ענין פון ידיעה ביים אייבערשטן? שוין האט ער געענטפערט אז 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 ס'איז פעולות אזעלכע, ס'איז פעולות, ס'איז פעולות פון ידיעה. אבער מצד, דאס איז מצד אחד, אבער מצד שני איז דאס איז דאס א ידיעה, ער זאגט אזוי אז אז ער האט געזאגט א דבר דק, ער האט געזאגט, קען מען שוין לערנען די די ווערטער פון מהר"ל, ער האט געזאגט אזוי, מיר האלטן שוין דף מ"ח עמוד ב' אינמיטן מהדורא בתרא, דא מהדורא קמא און מהדורא בתרא, מיר האבן געלערנט די מהדורא בתרא. אבער כדי צו פארשטיין וואס מיר דארפן גיין לערנען ערשט, איז אפשר כדאי צו אנהייבן אביסעלע פריערט. אה, איר האלט עכט אז יעצט בעסער צו לערנען אביסל פריער? האבן 2 וואכן געלערנט פון חנוכה, נישט געלערנט פון. אדער אפשר מיר אריבערגיין לערנען אוואו מיר האלטן. מיטן ד'? זאל אנפאנגען פון ד' אפשר? מיר האלטן דף מ"ח עמוד ב'. האט שוין געלערנט ביז. ביי אייך איז די נייע דרך מצוותיך צו די אלטע? זעלבע זאך. זעלבע זאך. אז ס'איז די זעלבע זאך איז דאס דף מ"ח עמוד ב', טור, דער צווייטער טור, ניינטע שורה פון אנהייב מהדורא תניינא. בהבנת דבר זה. איך קען אנהייבן פון דאנעט, וועט זיין גרינגער. איר האט דאס? יא. בהבנת דבר זה לאשורו. צו פארשטיין גוט די זאך. יובן על פי מה שאנחנו צריכים לבאר התירוץ האמיתי בעניין ההסתעפות ריבוי הנמצאים מן האחד האמת. כי באמת לכאורה קשה, כי מן האחד הפשוט לא ראוי להיות רק אחד. אם כן קושיא זו תהיה גם כן איך יהיה התפשטות ידיעות חלוקות מאחד הפשוט. ס'דא א קשיא וואס די קדמונים מוטשען זיך אין דעם. דער מהר"ל מפראג מוטשעט זיך, דער רמב"ם מוטשעט זיך אויף דעם. ס'דא א כלל אז נארמאל איז דא א כלל אז די תוצאה איז בדומה צו דעם וואס ער מאכט דאס. אויב דער אייבישטער איז אחד הפשוט, אחד הפשוט איז ווי אזוי איז געווארן אזוי פיל נבראים? ביי מענטשן אדער יעדער בריה וואס איז דא, ווייל דאס איז מורכב, איז אז ס'איז מורכב איז אמאל נעמט א חלק דער חלק פון די מענטשן, אמאל נעמט דער חלק, אז דער מענטש למשל איז מורכב פון הענט מיט פיס, איז אמאל ארבעטן מער די פיס, אמאל ארבעטן מער די הענט, א מענטש אדער א מענטש איז מורכב פון שכל מיט מידות, איז אמאל ארבעט מער דער שכל, אמאל ארבעט מער די מידות, איז במילא איז דא תוצאות חלוקות פון דעם זעלבן מענטש קען ארויסקומען תוצאות חלוקות איינע פון די צווייטע. אבער אויב ער איז אחד הפשוט אן קיין הרכבה, ווי קען זיין אז פון אחד הפשוט זאל זיין ריבוי נבראים וואס זענען איינער נישט גלייך צום צווייטן? די שאלה האט דער רמב"ם גערעדט און דער מהר"ל מפראג גערעדט וועגן דעם, ווי אזוי איז דאס? איז דער מהר"ל מפראג האט געענטפערט, האט ער מ'זעט, לאמיר לערנען אויסנווייניג. בהבנת דבר זה לאשורו יובן על פי מה שאנחנו צריכים לבאר התירוץ האמיתי בעניין הסתעפות ריבוי הנמצאים מן האחד האמת. כי באמת לכאורה קשיא, כי מן האחד הפשוט לא ראוי להיות רק אחד. אם כן קושיא זו היא תהיה גם כן איך יהיה התפשטות ידיעות חלוקות מאחד הפשוט. וויבאלד אז דער מהר"ל זאגט אז דער אייבישטער איז פשוט בתכלית הפשיטות, איז דאס שטייט שוין אין רמב"ם אויכעט, אז ער איז פשוט בתכלית הפשיטות, איז ווי קען זיין התפשטות ידיעות חלוקות פון אחד הפשוט? ומה שכתב הגאון הנ"ל כמו שריבוי הפעולות אין מחייבים בו ריבוי, כך גם אלו, פונקט ווי ריבוי הפעולות איז נישט מחייב קיין ריבוי, וואס איז נאר פעולות, איז נישט ער אליין, ער אליין איז אחד, אבער ס'איז דא ריבוי פעולות. כך גם אלו, העיקרא דדינא קשיא לכאורה. איך נמשך הריבוי המופלג מאחדות הפשוט? דאס גופא איז אויכעט א שאלה. ווי קען זיין אז פון אחדות הפשוט זאל ארויסקומען ריבוי המופלג? איז דא גיט ער אוועק דער צמח צדק וואס ער גייט אזש זאגן, והתירוץ האמיתי לזה הוא מה שאמר המשורר, דער משורר רופט ער דוד המלך, מה רבו מעשיך השם כולם בחכמה עשית. נו, אז מיר לערנען פשוט דעם פסוק, לערנען מיר. עס sind צוויי שבחים, איין שבח איז מה רבו מעשיך השם, א צווייטער שבח איז כולם בחכמה עשית. אבער דער צמח צדק לערנט אז די שאלה מה רבו מעשיך השם איז א שאלה, כולם בחכמה עשית איז א תירוץ. אזוי זאגט ער, כלומר, שבאמת היה פליאה לכאורה מה רבו מעשיך, איך נמשך הריבוי מהאחדות הפשוט. ועל זה השיב, כולם בחכמה עשית, כלומר, אילו נמשכו ממנה הפעולות על ידי שהיה מאיר עליהם כוחו ואורו, כמו שהוא, ווען ס'וואלט די פעולות געקומען פון כוחו ווי דאס איז כמו שהוא, היה קושיא. אבל באמת, בחכמה עשית, שעשה אותה באמצעות החכמה שנתלבש בבחינה זו הנקרא חכמה, ובא ועל ידו האיר והשפיע בנבראים. ומן החכמה כבר יכול להיות התחלקות, לפי שאינו בערך עצמותו כנ"ל. ואם כן, מאחר שהוא משפיע על ידו, לא ימונע שאף על פי שהוא אחד פשוט, יהיה משפיע דברים חלוקים. מאחר שמשפיע בכוחו הגדול, השפעה ראויה להיות על ידי כלי זה הנקרא חכמה. וואס איז דער תירוץ? מה רבו מעשיך השם, ווי אזוי איז דא א ריבוי פון דעם אייבערשטן וואס ער איז אחד הפשוט, כולם בחכמה עשית, ער אליין טאקע, פון אים אליין קען טאקע נישט זיין קיין ריבוי, אבער האט עס געמאכט באמצעות החכמה, און דורך די חכמה איז געווארן א ריבוי. יא, דאס זאגט דער, דאס איז דער תירוץ אויף דעם, זאגט אז דוד המלך האט עס מסביר געווען. זעלבע תירוץ די מהר"ל, ניין? די ווערטער אז כולם בחכמה, דאס איז לויט די מהר"ל, יא. זעלבע תירוץ די מהר"ל זאגט. אבער דער אריינטייטש אין דעם פסוק, אין דעם פסוק, מה רבו מעשיך השם, דאס איז, דאס איז, דאס האט, דאס האט דער צמח צדק געזאגט. לויט די מהר"ל דארף מען אזוי זאגן. יא. יא. וסדר איז, וסדר התחלקותם. חכמה איז אויך א נברא? אה? חכמה איז אויך א נברא? חכמה, וועט מען באלד זען. חכמה נישט קיין נברא, אבער חכמה איז א, נישט קיין נברא, אבער ס'איז א תוספת יצירה. דאס וועלן מיר זען. יעדער דבר מוגדר איז א תוספת כביכול, ווייל ער אליין האט נישט קיין גדר. פון ווי קומט די כח, פון ווי האט חכמה די כח צו משפיע זיין א התחלקות? ריכטיג, ריכטיג, פרעגסט גוט, און דאס גייט ער ערשט מסביר זיין. וסדר התחלקותם, ווי אזוי ווערט א התחלקות דורך חכמה? היינו בחינת י' ספירות שנאצלו מן החכמה שנקרא ראשית ועל ידם הוא משפיע בנבראים ולכן נתחלקו הנבראים לפי הכלי שהשפיע על ידם כמו ההשפעה הבאה על ידי מידת החסד יהיה כדוגמת החסד והם אור ומים שנבראו ביום ראשון שהאיר מידת החסד וההשפעה הבאה מכוחו יתברך על ידי הגבורה יהיו כדוגמת הגבורה והם רקיע כו' ועל דרך זה בכל המידות כמו שיתבאר אם ירצה השם וריבוי הנבראים הם מהתכללות המידות זו מזו. וואס זאגט ער? ער זאגט אז פון חכמה ווערט נשתלשל די עשר ספירות. לאמיר זאגן א משל ביי א מענטשן. א מענטש האט עטליכע תלמידים, האט עטליכע קינדער. מיט איין קינד דארף מען גיין בחסד, מיט איין קינד דארף מען גיין בגבורה. ווער זאגט אים מיט וועמען, ווער זאגט אים ווי צו ניצן, ווי צו ניצן, וואס ניצן פאר דעם און וואס ניצן פאר דעם, אה? ווער זאגט עס אים? אה? וואס זאגט איר? חכמה. חכמה. יא, דער שכל זאגט אים אז מיט דעם קינד דארף מען גיין אזוי, מיט דעם קינד דארף מען גיין אזוי. לאו דווקא אז ער איז גערעכט, אמאל איז פאראן עס ווערט אים נתברר אז ער האט א טעות. דאס דארף מען טאקע וויסן, ווייל עס איז דא אמאל וואס עס איז פונקט פארקערט. סתם, דאס איז א מאמר המוסגר. אז מען דארף אלעמאל אזעלכע זאכן אז עס שטעלט זיך א שאלה וואס פאר א מידה צו ניצן, צו ניצן מידת החסד, צו ניצן מידת הגבורה, דארף מען זיך אלעמאל שואל עצה זיין מיט נאך איינעם, אמאל איז פאראן א מענטש אליין האט נגיעות, על כל פנים דאס איז א מאמר המוסגר, על כל פנים אבער איז פון חכמה ווערט נשתלשל די אנדערע מידות, דאס איז דער סדר, דאס איז די ערשטע, כולם בחכמה עשית, און פון חכמה איז שפעטער נאצל געווארן די אלע ספירות, יא. און ריבוי הנבראים זאגט ער, אויב אזוי האט געדארפט זיין נאר 10 סארטן נבראים, זאגט ער דער ריבוי הנבראים איז מהתכללות המידות זו מזו, אזוי ווי ס'איז דא מידות איז דא התכללות, אביסל חסד אביסל גבורה, און אמאל איז פאראן אביסל מער פון דעם אביסל מער פון דעם, אביסל פון דאנט אביסל פון דאנט, במילא פון די שינוי ההתכללות איז געווארן א ריבוי נבראים. הכלל בזה, כי ההשפעה משתנית לפי הכלי שמשפיע על ידו. די כלי, די 10 ספירות ווערן, אזוי רופט זיך עס אויכעט אין קבלה, ס'איז 10 כלים, פאראן די אורות און די כלים, איז די 10 כלים, יעדע ספירה האט א גדר פון א כלי, איז ההשפעה משתנית לפי הכלי שמשפיע על ידו, הגם שכוח ההשפעה הוא כוח אחד, הוא היחיד ומיוחד ברוך הוא הפשוט בתכלית הפשיטות, אבער מצד די כלי ווערט שינויים. והמשל בזה ידוע ומובא בפרדס, שם פרק ב'. אין פרדס, דאס איז פון רמק, דער רמק רעדט אויך וועגן דעם. בכלל זאלט איר וויסן, להוי ידוע לכם, אזוי שטייט אין ספרים, אז די עיקר החשיבות פון לערנען קבלה, איר הערט? די עיקר החשיבות פון לערנען קבלה איז כדי מ'זאל פארשטיין דעם ענין פון אחדות השם. ס'איז דא א ספר שומר אמונים, ווייסט איר אזא ספר? האט איר אמאל געהערט פון אזא ספר? אה? יא. איך געהערט שומר אמונים. יא. שומר אמונים. היינט רופט מען שומר אמונים. יא. ער איז געווען דער רבי פון יד מלאכי. דער יד מלאכי ווייסט איר איז געווען א גאון הגאונים, ווייסט איר פון דעם? א וואס? געהערט פון דעם? א גאון אדער? דער יד מלאכי, דער חיד"א שרייבט אויף אים, א פלא זאגט ער, שולט געווען אין כל התורה כולה. איז דער יד מלאכי, ער איז געווען א תלמיד פון שומר אמונים, און ער האט געדרוקט דעם שומר אמונים. מיר ווייסן אז ער איז געווען גרויס, דער יד מלאכי אין נגלה, דאס איז זיין ספר. אבער ער איז געווען א תלמיד פון שומר אמונים אין קבלה. ער האט געדרוקט זיין ספר אין קבלה, האט ער געדרוקט. אזוי שטייט אין די הקדמה דארט. איז דער שומר אמונים האט געשריבן דעם ספר וועגן די חשיבות פון לערנען קבלה, ער האט עס געשריבן בדרך שאלה ותשובה, אזוי גייט עס דארטן, ס'איז בדרך שאלה ותשובה. איז דער שואל פרעגט אים וואס דארף מען לערנען קבלה? זאגט אים דער משיב, ער האט אויסגעשטעלט סיי די שאלות סיי די תשובות, זאגט ער, מען מוז לערנען קבלה ווייל נישט קען מען נישט מקיים זיין די מצוה פון אחדות השם. בגלל שבאלול היה לך כסף לחלק. אומר באלול היה לך כסף לחלק. יא, די געלט וואס איך טייל יום טוב איז נישט מיינע. אבער איך קען אייך געבן איצטער וואס איך האב איצטער. כוח, צוגעשטעלט אלעמאל. דאס איז, פארשטייט, יום טוב איז א אנדערע זאך, ס'איז נישט מיינע. אה, חתונה פון אנדערע. נען, מען גיט מיר צו טיילן אויף יום טוב. כל טוב. לא רק, לא לך מה שיש, לא ממה שיש נתתי לו, לא שאני לך מה נתתי. מתי היית פה? לא, הוא בא עוד 3 שעות, אבל הוא בא. לא הסתפק בזה. פלסטין צריכים כסף, מה לב? איז it was ja, איז איז ער שרייבט, איר ספר, איר האט דארט, ער זיצט דאך אין ספרייה, אין ספרייה איז זיכער דא דער ספר, ניין? שוין געשמאק. שומר אמונים, דא אין ספרייה. איך ווייס נישט. אפשר דארף מען עס טאקע יא, נישט? ס'איז מער חקירה, ס'איז מער... ניין, דער מסביר, נישט קיין חקירה, ער מסביר אז מען מוז לערנען קבלה. אז נישט קען מען נישט מקיים זיין די מצוות. איז איינע פון די הויפט זאכן וואס ער שרייבט דארטן איז וועגן אחדות השם. ער זאגט אז אויב מען לערנט נישט קיין קבלה, איז מען נישט מקיים, איז ער נישט מקיים קיין אחדות השם. אזוי זאגט ער. פרעגט אים דער שואל, דער צווייטער, פארוואס איך זאג אחד? וואס, אחד? זאגט ער, אז דו ווייסט נישט וואס עס שטייט אין קבלה, וועסט נישט מקיים די מצוה. צוליב די שאלות, אויב אחד איז דער טייטש, אויב אחד איז דער טייטש, אז ער איז נישט קיין מורכב, און אחד מיינט אז ער איז פשוט בתכלית הפשיטות, איז אויב דאס איז אחד, אויב אחד מיינט אז ער איז נאר שולט, ווי ס'שטייט, ווי מ'זאגט דאס, איז גענוג, אבער אחד, באמת איז אחדות השם, אחד ווי שטייט אין רמב"ם, ס'איז א ספר הלכה דער רמב"ם, אז אחד דער טייטש איז נישט קיין מורכב, נישט קיין פשוט, אז א פשוט, ווי אזוי דא די גאנצע וועלט וואס איז דא פארשידענע זאכן דא, ס'איז דאך לכאורה א מורכב. איז דער גאנצער ענין פון די גאנצע דאס וואס קבלה זאגט אז דא דער ענין פון די ספירות. אז איז ער מסביר שומר אמונים, דאס גיט ער אויך מיט די וועג דא. ער זאגט אז צו פארשטיין דעם ענין פון די מצוות אחדות השם, איז דאס דורך קבלה, דאס איז וואס עס שטייט דא אין צמח צדק. איך שפעטער נאכקוקן צו איר האט דעם שומר אמונים דארט אין ספרייה. איך ווייס נישט. דא איז נאר דא שומר אמונים פון רבי אהרן ראטה. בלי נדר, איך צוגרייטן, ביי מיר אין שטוב איז דאס דא, אבער איך וויל נישט אז גיין זוכן. ס'איז געווען ביי מיר, אויב האט מען דאס נישט צוגענומען, איז דאס געבליבן. איז איך בלי נדר, אין קומענדיגן שיעור איך אייך פארליינען די שטיקלעך דארט. אבער אזוי זאגט ער, מען דארף לערנען קבלה. לערנען גאנץ קבלה דארף זיין א מקובל. אבער די יסודות פון קבלה דארף מען לערנען אויף צו מקיים זיין די מצוות פון אחדות השם כפשוטו, על פי הרמב"ם, יא. וואס דאס איז וואס ער זאגט דא, ער זאגט אז דער אייבערשטער אליין איז פשוט בתכלית הפשיטות, און ער איז נישט קיין מורכב, און דאס איז אחד. און די שאלה ווי אזוי איז דא פארשידענע סארטן, דאס קומט פון די ספירות, און די ספירות גופא פון וואנעט, איז דאס כולם בחכמה, דאס איז וואס עס שטייט, מה רבו מעשיך השם כולם בחכמה, און פון חכמה קומט ארויס את שינויים מצד די אנדערע ספירות. חכמה זאגט אז חכמה איז זיך מתלבש אמאל אין חסד, אמאל אין גבורה. דאס איז דער ענין פון די, דאס זאגט דער מהר"ל, אז דער ענין פון די שינויים מיט די הרכבה, דאס איז שוין פעולות פון אייבערשטן, עס איז נישט עצמות, עצמות איז פשוט. יא. דאס איז וואס ער זאגט. זאג, ער גיט א משל, והכלל בזה, כי ההשפעה משתנית לפי הכלי שמשפיע על ידו. הגם שכוח ההשפעה הוא כוח אחד, הוא היחיד ומיוחד ברוך הוא, הפשוט בתכלית הפשיטות. והמשל בזה ידוע ומובא בפרדס שם פרק ב', דאס איז אין פרדס. יא. פרק ב', כעין השמש והאש שבכוח אחד שבו והוא החום, הוא מתך השעווה, שעווה ווערט פון דעם ווייך. ותקפיא דבר לח, אז נעמסט א דבר לח און דו מאכסט עס מיט אש, ווערט עס איינס. ותבשל ותשרוף ותשחיר ותלבין, אמאל איז עס משחיר אמאל דאס מלבין, די זעלבער אש, ווי קען עס זיין? וחילוף הפעולות הלז הוא מצד חילוף המקבלים, מבלי שיחייב זה ריבוי בעצמות האש. די ריבוי האופנים איז דאס מצד די מקבלים, מצד די כלים. יא. דאס איז וואס דער צמח צדק זאגט, אז דאס איז דער אנדערש ווי די חכמה. אה? די חכמה איז נישט א מקבל. די מקבל איז דער פון דעם ווערט נישט, פון חכמה ווערט נסתאב די אנדערע ספירות. אבער ס'איז אינו דומה צו דעם משל. יא. דער משל איז עס תלוי אין דעם מקבל. יא. די חכמה איז נישט די דוגמא פון א מקבל. איז דא טייטשט ער אז חכמה, דאס איז וואס ער זאגט דא, אז די ספירות, וואס דאס איז חכמה מיט די אנדערע ספירות, איז על דרך ווי מקבלים. דער אור, דער אור, דער אור וואס איז וואס ס'גיט, דער אור אין די ספירות, דאס איז פשוט. אבער די ספירות פון חכמה און ווייטער איז דאס מקבלים. צו כלים, אזוי שטייט אזוי אין קבלה, אורות וכלים. אבער אפשר מיינסטו צו פרעגן וואס דער צמח צדק פרעגט, דארט וועט מען זען. ואף על פי שבאמת יש לומר שהקושיא מעיקרא דדינא אינה קושיא כלל. רוצה לומר, מה שהקשו איך נמצא הריבוי מן האחד האמת. די ערשטע, די גאנצע קשיא הייבט זיך אן, ווי קען זיין אז פון אחד האמת זאל זיין ריבוי? דאס איז וואס ער זאגט אז דוד המלך האט געפרעגט, מה רבו מעשיך השם? זאגט ער, איז קען מען זאגן אז ס'איז בכלל נישט קיין קשיא, פארוואס? כי ההקדמה האומרת כי מהאחד לא ימצא ממנו אלא דבר אחד, הוא אמת בדברים הטבעיים שאין להם בחירה בפעולתם, אלא פועלים כטבעם שהטביע בהם הבורא. ולמש אז ער זאגט אז די דברים טבעיים איז במילא קען נישט זיין אז די זעלבע זאך זאל מאכן עטליכע זאכן. ולמה שאין לו כי אם טבע אחד לא יפעל כי אם אחד. ולזה היה סיבת מה שהאש פועלת ההתכה וההקפאה והבישול שהן פעולות חלוקות והוא רק כח אחד הוא כח החום התחלפות פעולות אלו מצד המקבלים שאין מוכנים להשתנות כן זה לחכמה וזה להקפאה על ידי כח אחד הוא החום מה שאין כן מצד עצם האש לא יהיה רק פועל אחד הוא החום כי כך טבעו ואין לו בחירה כנ"ל אבל און די שאלה שטעלט זיך אזוי, ער זאגט אז דער תירוץ אז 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 ס'תלוי אין די מקבלים, זאגט ער דאס קען מען פארשטיין, מ'דארף מ'דארף זוכן א תירוץ, די שאלה ווי קען זיין אז פון אחד האמת זאל זיין ריבוי, און מ'דארף זוכן תירוצים, זאגט ער באמת וואלט מען געקענט זאגן אז ס'הייבט זיך נישט אן לכתחילה די קשיא, די גאנצע הנחה אז פון אחד האמת קען נישט זיין קיין ריבוי, דאס דאס איז אלץ איבער די איבער די השפעה וואס דער אחד האמת גיט איז בדרך דרך טבעי, קען נישט זיין אז פון איינס זאל זיין צען, אבער אויב ס'איז בדרך פעולה, בדרך פעולה קען זיין איינס וואס ס'מאכט צען זאכן, וואס קען נישט זיין אז דער זעלבער אז דער זעלבער מלמד, איינער איז א מלמד ער לערנט מיט מיט גרויסע בחורים לומדות, און ער לערנט מיט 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 פשוט'ע קינדער, זיינע אייגענע קינדער אין שטוב, ער האט קליינע קינדער אין שטוב, און מיט זיי לערנט ער פשוט'ע זאכן, וואס קען נישט זיין, וויבאלד עס איז פעולות, איז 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 וואס וויבאלד ס'איז פעולות מיט א מיט נישט קיין טבעיים, ס'איז נישט קיין פעולה טבעית. אויב איינער מאכט חסד ווייל דאס איז זיין טבע, קען נישט זיין אז ער זאל מאכן אויכעט גבורה. אבער אויב ער טוט, ער מאכט חסד ווייל ער פארשטייט אז מ'דארף מאכן חסד, קען ער פארשטיין אויכעט צו מאכן אמאל חסד און אמאל מאכן גבורה. פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין, איז במילא די גאנצע קשיא לכאורה וואלט זיך נישט אנגעהויבן. דאס דאס זאגט דער צמח צדק אז לכאורה וואלט מען געקענט בכלל ענטפערן די גאנצע קשיא. רוצה לומר מה שהקשו איך נמצא הריבוי מן האחד האמת כהקדומה האומרת כי מאחד לא ימוצא ממנו לדבר אחד הוא אמת בדבורים הטבעיים שאין להם בחירה בפעולוסם אלא פועלים כטיבם שיטבע בהם הבורא ולמה שאין לו קים טבע אחד לא יפעל קים אחד ולזה אוי סיבס מה שהאיש פועלס החוכמה והכפוה והבישל שאין פעולס חלוקויס והוא רק כוח אחד הוא החוים ישחלטוס פעולס אילום סדה מקבלים שהם יכולים להשתנו כן זה לתוכה וזה להכפוה על ידי כוח אחד הוא החוים מה שאין כן מצד עצם האש לא יהיה רק פועל אחד הוא החוים כי כך טיבו ואין לו בחירה כנ"ל. אבל השם יסבור שאחד האמס הוא פועל ברוצן ובחירה אין אף על פי שהוא אלדוס הפשוט יוכל להשפיע כמה חלוקויס. אז לא קבל מזה די גאנצע קשיא לכאורה hebt sich nicht damit. Die ganze Kasche ist von Echot kenne ich ein kein Ribui, ist nur eben sie באופן טבעי, aber eben sie kommt mit בחירה, was ist die Kasche? ואפילו אם תמצא לו משהו אחד לא יפעל רק אחד, גם בפועל ברוצן, זהו לפי שיוסי אחד מוגדר בגדר מיוחד ונבדל ממנו זה לא זוי. אייב איך וואלט געזאגט אז אפילו, אז אפילו es ist ברוצן, קען נישט זיין נאר איינער, איז דאס אבער נאר אייב עס איז מוגדר. מה שאין כן היוסי יסבוך אחד היינו שאינו מוגדר. ואם כן אין כל דבר נבדל ממנו, ויוכל להיות הכל, וכמובן מה שכוסו פרק ג' דברי הגויין הנ"ל. Ich bemele die ganze Kasche לכאורה hebt sich nicht nicht. Also im Maral allein kann man das verstehen, dass es steht da sehe. Schade, gell, wo ist der Weg? Wo ist schaut das, wie Chochma Echad? Kann sein, Ja, dass aber es eine Chochma von, der Rambam gesagt. Du hast ja schon gesagt, früher der Maral. Als Uwe, was schon früher das gesagt. Uwe Chochma Echad hat der Rambam gesagt, nicht so, sorry, als Chochma sagt, Kaviyochu, הוא עמד אבו היודע. Aber eben, das ist schon früher gesagt, a Leute Maral, a der Ring von dem Das, na der ist der andere, das bedarf Paules, darf man nicht sagen, Uwe Chochma Echad, er allein ist Echad betachlis Apschites, und betachlis Achdes, aber es ist doch Paules hat er gemacht. Die Scheile, wie gesagt, verschiedene Paules. Was man kann sagen, sagt er, also immer sie berotzen, sie nicht wolfen TV, ist keiner, ist, der, amol ist der Rotzen Asee, amol ist der Rotzen Asee. Was ist die Baia? Mit Komokoi, Inei, das, in der Heure, die ganze Kasche hebt sich nicht da nicht. In Mikomokoi, Inei, im Oyo Mashpia, Nivroim, Bekoicho, Voira, Godel, Kemoishe, Hu, Oyo, Nimtzoim, Gamken, Belik, Vulumido. Das ist aber ja Kasche, sagt er. Als er ist Belik Gvul, ist jeder Nivro, was er kommt da raus von der Materie, darf sein Belik Gvul. וגם אוי ריבוי יום לאין קץ ממש, ולא מבחינת גבול כלל, כי מאחר שהוא הבלתי בעל גבול, או בלתי בעל תכלס, כשירצה לחלק ולאבס נברואים ממנו מבחינת ישחלקס, יהיה ישחלקוס גם כן בלי גבול. אבא זה בעצם בלי גבול, את אלץ gedarf sein בלי גבול, כמו שבעצמו זה מבחינת אינסוף, ומאחר שאנו רואים שמבחינת גבול ומידו, וגם יש להם שיעור מן האורץ לרקיע טוב כבשונו, ובואי נברואים בשיעור מוגבל בישחלקס, זהו לפי שהוא יסבוח מאיר ומשפיע איסם על ידי הכלים כנ"ל. שראשיסם החוכמה, ואחריהו הבינה והדס והחסד והגבורה, שהם הוא עשורו לבושים שאומרו רז"ל, שנסלבוש בהם ובורו בהם אסו אוילום, ומצד שחלפוס מאוסון, כך השתנה הפעולויס. Sagt er, wem es kennt seine die ganze Kasche, hab's ja gar nicht da nicht, sagt er. Aber von deswegen, wie bald das, als wir da bei einer anderen Scheile, wie kann sein, also sein, von Beleg Gwul, so sein Gwul, ich muss mir sagen, was der Maral sagt, das ist, als was, das ist nur die Keili. Aber was versteht er mehr, als von einer Achtes Apushit, kein Brizoino herauskommen am Mirkiv, aber von einer Einsof kann ich Brizoino herauskommen am Migdul? און מען פארשטייט אז פון א אחדות קען ארויסקומען א מוקף, קען ארויסקומען א מוגבל אויך. ער האט נישט געפרעגט ווי קען פון אחדות ארויסקומען א מורכב, דאס איז נישט געווען די שאלה אויף דעם, ער האט געפרעגט ווי קען זיין אז ס'זאל זיין פון דעם זעלבן, פון דעם זעלבן זאל זיין פארשידענע זאכן. יא, יא, נו, אז מען פארשטייט יענץ. לאמיר זאגן, לאמיר זאגן, לאמיר ארויסגעבן, די קשיא איז, ווי קען זיין אויפן זעלבן טאטן זאל זיין איינער א חכם, ער האט צוויי קינדער, איינער איז א חכם, איינער איז א טיפש. די סארט קשיא. ער זאגט ווייל ס'איז דא א מאמע. וואס איז דער תירוץ? דער תירוץ איז אז ער איז מורכב, אה! ער איז מורכב פון א טאטע מיט א מאמע, אה! דאס איז ניגודים, די קשיא איז נישט נאר געווען ניגודים. אבער אויב דער אייבישטער איז נישט קיין מורכב, ווי קען זיין אז איינער מיטן צווייטן איז נישט גלייך? אויף דעם זאגט ער אז ברצונו קען דער אייבערשטער מאכן אפילו אויף אזא אופן אויך. ווי אזוי? איז אויף דעם זאגט ער אז דאס איז צוליב די כלים, נישט וואלטן די נבראים געווען גלייך פון אין סוף נישט דורך כלים, וואלט טאקע נישט געקענט זיין, אבער וויבאלד די וואס קומט דורך די כלים, התחלקות וואלט געקענט זיין. כלים אזא התחלקות וואלט יא געקענט זיין. מיט התחלקות וואלט יא געקענט זיין. אבער בלי גבול וואלט נישט געקענט זיין. גבול וואלט נישט געקענט זיין. ער זאגט דאך אז דער קשיא איז מצד די כלים. א רגע, התחלקות איז מצד די כלים. אבער די שאלה ווי קען פון בלי גבול ווערן גבול, דאס איז דאס איז לכאורה נישט דאס איז נישט די פעולה פון די כלי קען מאכן אז זאל זיין אזא השפעה אזא השפעה, אבער דאס דאס וואס די כלי האט האט דאס וואס דער דאס וואס דער כח איז אן הגבלה האט געדארפט זיין אויכעט די די נאכדעם וואס איז דא א כלי האט אויך געדארפט זיין בלי גבול, בלי גבול וואסערע סארט זאל זיין אויף דעם איז די כלי, אבער ווער האט געמאכט אז ס'זאל זיין בגבול? ער גייט ער גייט באלד זאגן אז אז דאס איז ווייטער די כלים. די הגבלה פון די אורות איז זיכער דורך די כלים. דאס וואס ער זאגט, אט וזהו, וואס איז דער תירוץ, מה אשר נבראים שהם בבחינת גבול ומידה, וגם יש להם שיעור מן הארץ הרקיע ת"ק שנה, ובו נבראים בשיעור מוגבל ובהתחלקות, זהו לפי שהוא יתברך מאיר ומשפיע אותם על ידי הכלים כנ"ל, שראשיתם החכמה, ואחריה הבינה והדעת והחסד והגבורה וכו', שהם עשרה לבושים שאמרו רז"ל שנתלבש בהן וברא בהן את העולם, דער לשון איז א חז"ל, ווייסט איר? דער לשון, דער ענין פון עשר ספירות איז דאך ווערטער פון קבלה, אבער דער לשון וואס ער ברענגט דא איז א חז"ל, חז"ל ערגעץ וואו, אז דער אייבישטער האט זיך מתלבש געווען בעשרה לבושים און מיט דעם האט ער ברא את העולם. דאס איז א חז"ל ערגעץ וואו, א מדרש, איך ווייס נישט, א חז"ל. איז די ספירות וואס דאס איז כלים, איז האבן חז"ל גערופן לבושים, על דרך ווי כלים. ער זאגט דא פריער אז אן די כלים וואלט אויך געווען התחלקות. נאכאמאל? ניין, ער זאגט אז לכאורה זאגט ער אויף די עצם קשיא ווי קען זיין התחלקות פון אחד הפשוט ווי קען זיין התחלקות ווי קען זיין אז ס'זאל ארויסקומען פארשידענע, ניין, ווי קען זיין אז איינער איז נישט דומה צום צווייטן, ווייל פון ווי קען זיין אז פון אחד זאל זיין עטליכע, זאגט ער דאס לכאורה וואלט נישט געווען קיין קשיא, וואלט געקענט זאגן אז אויב עס איז ברצון איז קען זיין אז די תוצאה איז נישט בדומה צו דעם משפיע, אבער דאס וואס איז דא פארשידענע סארטן, און ער אליין איז דאך אן שום גדרים און ער אליין איז למעלה מגדר, איז דאס איז אויף דעם איז דער תירוץ אז ס'גייט דורך די כלים. פארוואס קען נישט זיין אז סתם ברצונו, דער אייבערשטער וויל אזוי? בטבע קען אפשר נישט זיין אבער ברצונו קען מען מאכן אפילו בגבול אויכעט. ווי אזוי? ווייס נישט. די כלים, דאס איז טאקע געווארן. דו פארשטייסט יא וויאזוי מען קען וויאזוי קען מאכן א. דער כלל אז מ'זעט דא א גאנצע צייט. איר הערט? דער כלל וואס מען זעט דא א גאנצע צייט, סיי אין רמב"ם און סיי אין מהר"ל און סיי דא, אז ס'איז נישט דער אופן ווי אזוי, דער אופן ווי ס'גייט איז נישט, איז נישט אז ס'איז א פועל מיט א נפעל, נאר דער נפעל קומט פון דעם פועל. און אז ער קומט פון דעם פועל דארף זיין בדומה צו דעם פועל. ס'איז פונקט ווי דו ווייסט א קינד מיט א טאטן. א טאטע מיט א קינד איז אז מען זעט אז דער טאטע איז א גרויסער חכם און דער קינד איז א טיפש איז א קשיא. איז די איינציגע תירוץ ווי געזאגט אז ס'איז דא א מאמע. אבער אבער פארוואס איז עס א קשיא? ווייל אויב דער טאטע וואלט וואלט געמאכט א קינד א קינד איז האט ער געמאכט דעם א חכם מיט דעם א טיפש, אבער דאס וואס א קינד קומט פון טאטן, קומט ער דאך פון טאטן, ס'איז נישט ס'איז נישט פון די פעולה וואס דער טאטע מאכט א מענטשן, ס'איז כביכול כוחו, כוחו פון דעם טאטן ווערט נשתלשל אין א קינד, דארף דער קינד זיין בדומה צום טאטן. און אז ער נישט בדומה איז א קשיא. איז ווי קען זיין אז דער אייבישטער איז פשוט תכלית, ווי קען זיין אז דער אייבישטער איז האט נישט קיין קיין גדר און מצד די נבראים איז דא און איז דא פארשידענע גדרים, דער איז חסד דער איז גבורה, איז דער תירוץ איז אז דאס איז דורך די כלים. דאס איז וואס ס'שטייט אין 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 שומר אמונים. אויב איר קענט, אויב איר קענט אויסזוכן צו ס'איז דא ביי אייך די שומר אמונים, אז נישט וועל איך אויסזוכן ביי מיר, ביי מיר דארף עס זיין, איך וועל אויסזוכן אז דער דער שומר אמונים איז מסביר אז אויב איינער ווייסט נישט פון דעם ענין פון עשר ספירות, איז קומט אויס אז ער האט האבן ספיקות. וועלכע אות איז דאס? וועלכע אות? האט עס זיין טעלעפאן. אה, איר האט געטראפן דעם ספר? טעלעפאן, טעלעפאן האט עס. אה, אויסנווייניג געדענק איך נישט וואס א אות. אה, ס'איז א לאנגע ספר. ער הייבט אן צו רעדן, ער הייבט אן צו, ס'גייט דאך בדרך שאלה ותשובה, ס'גייט בדרך שאלה ותשובה גייט דאס. בדרך שאלה ותשובה, דאס, ער האט אויסגעשטעלט די שאלות אויכעט, דער זעלבער האט מחבר געווען, איך ווייס אז ס'איז דא אזעלכע ספרים וואס האט אויסגעשטעלט לכתחילה בדרך שאלה ותשובה. איז איז די די ערשטע חלק וואס ער רעדט וואס מוז וואס מוז מען לערנען קבלה וואס איז דא דא איז זאגט ער מ'דארף לערנען קבלה צוליב צוליב די יסודות הדת סאו מ'לערנט נישט קיין קבלה נישט אלע פרטים פון קבלה אבער די יסודות פון קבלה מוז מען לערנען אויף צו פארשטיין די יסודות הדת יא. ס'איז התחלפות מהות און השתנות הפעולות. סדר אצילותו והמשכתו בכלים הנ"ל בעצמו, מבואר במקום אחר, אם כן, זהו העניין האמיתי, הוא תירוץ גם לקושיא הנ"ל דהסתעפות הריבוי מן האחדות. די קשיא ווי קען זיין ריבוי מן האחדות, הגם שאינן מוכרחים לה, הנ"ל, אויף די עצם קשיא האט מען שוין געזאגט פריערט א תירוץ, אלא כפי שאמרנו, אבער ומאחר שנתבאר שהארת החיות ממנו יתברך נמשך על ידי החכמה בשאר הט' בחינות שנתבאר לעיל, שהם הנקראים כלים, שעל ידם הוא פועל הנמצאים, און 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 איז במילא איז די קשיא אויך נישטא. יא. דא הייבט ער אן צו רעדן ווייטער וועגן דעם, וועגן די, מ'רופט עס אן כלים, אבער מצד אחד איז דאס כלים, לאמיר זיך אפשטעלן דא ווייל ווייל עס איז הייבט זיך אן א דקות'דיגע זאך און דאס איז מ'קען עס נישט לערנען אפשטעלן. האבן מיר אפגעשטעלט אין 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 עמוד ט' עמוד ב'. מה שנקראים כלים. ומה שנקראים כלים, ביי די שטיק. מיר האבן אפגעשטעלט ומה שנקראים כלים. יא.